Ya, Jack, cia. Cia, Jack. Terus. Cia, Jack. Ayo. Terus sadiki lei. Ya, stop. Boleh jo. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea, apa kabar, Utu? Ada sehat-sehat. Puji Tuhan, ada bae-bae semua, ada sehat. Seperti yang kau lihat. Walaupun cuaca mendung, tapi torang tetap sehat. Tetap. Tetap semangat. Dorang bilang, jangan baikut cuaca. Cuaca, jangan. Kalau cuaca mendung, torang le mendung. Torang malas. Tapi torang harus iko torang pe semangat. Semangat. Nah, pagi-pagi harus semangat. Harus itu. Apapun yang torang hadapi harus semangat. Mantap. Pagi-pagi bangun, so berdoa, so baca firman sudah. Serahkan pa Tuhan. Iya. Laksanakan kewajiban, laksanakan tu tugas. Iya, nikmati itu kehidupan. Nikmati, jalani, dan syukuri. Iya. Itu aja kok repot. Kalau ngana sebagai seorang pegawai, siap-siap jo so mo pi kantor. Iyo to? Iyo, siap-siap, jangan malas-malas. Ngana sebagai seorang petani, siap-siap jo ngana pi kobong. Ngana sebagai seorang nelayan, siap-siap jo pi pante. Pi mangael. Sebagai pedagang? Iya, siap-siap jo mo pi buka warung. Pi pasar, buka warung. Kalau sebagai UMKM, bajual tinutuan atau apa, iya, mo masa jo. Mo masa jo. Ih, pokoknya apapun ya. Iyo. Kalau kita dang ibu rumah tangga, siap-siap jo baso sapu, mo masa, cuci piring. Kerja yang paling nyanda abis itu ibu rumah tangga. Iyo. Dari bangun sampe so mo tidor nda kelar-kelar. Kalau banyak pakaian cucian, siap-siap jo mo baso. Mar mendung tu, tunda dulu tu. Mendung ini no. Itu no. Yang penting mendung itu bukan kelabu. Iya. Mendung itu belum pasti akan turun hujan. Hujan. Jadi tinggal torang saja yang penting ngana pe perasaan deng hati nda mendung, to? Lantaran perasaan insan sama. Nah, ingin sayang dan cinta. Bagaimana kabar dang ngana? Oh, do, da bae-bae. Ada di jalang dang. Perjalanan memang ketu, aduh, mar dorang le belum angka-angka tu pohong-pohong dari Tomohon turung-turung Manado. Dong da potong belum angka. Dorang belum angka-angka. Belum ada truk to. Kayaknya dikasih biarkan saja. Nyanda, dorang mo sewa truk to, mar tu truk masih da sibuk. Ada rusak so truk. Iyo, mungkin, mungkin, mungkin. Lantaran so banyak kok truk-truk yang tua. So banyak tu truk yang tua yang depe ka so busu-busu. Iyo, so banyak yang so keropos. Mungkin dorang masih da cari-cari sto, cari-cari. Sapa pe truk yang baru kan boleh mo angka. Pe lama skali. Iyo. Sebenarnya kok kalau bekerja begitu, kage dong tunggu sampe hari Jumat ulang. Atau mo so tunggu so sampe ujang berenti. Sampe Jumat ulang. Ujang berenti kong so busu tu kayu, aer so bawa tu kayu. Jadi bukan bikin bagus, malah lebe nyanda bagus. Iyo no tu. Mar mudah-mudahan itu ada dong pe rencana. Iyo. Kira-kira dong mo kase dulu dia bamasa sadiki. Iyo. Bakring sadiki. Batore sadiki. Iyo, baru dong mo angka atau apa, torang katu nintau to. Iyo, betul. Torang kan hanya mengira-ngira. Iyo. Lantaran dorang kan lebe jago dari torang. So itu. Kong ada turun-turun kamari. Turun-turun kamari, memang ada tu di jalang pa ta pe lorong situ, bagaimana? Tumben dorang so tambung sadiki, kang. Da tambung di apa? Dengan aspal, aspal. Oh, aspal. Oh, boleh dang. Jalang di situ dang, pa ngana situ. Sudah dang, dong da so tambung. Mar nyanda terlalu rata, cuma ada asal bagitu jo. Daripada nyanda. Iyo, no, so itu. Daripada Dinas DOS mo ambil alih, bae te dong so aspal. Untuk dia, meitua bilang bagini, bae te katu dorang so beking. Iyo, biar jo, bersyukur jo. Biar dang masih klentut-klentut bagitu dang. Tatada-tada. Iya, tatada-tada. Biar jo, daripada nyanda sama skali to. Dorang so da kase aspal-aspal bekas, aspal sisa. Kan dorang da ba aspal di mana kote kemarin itu, berarti dorang da bawa di situ depe sisa. Depe sisa, iya. Nyanda apa-apa. Biar dorang orang to, orang Manado bilang biar cuma ada semet-semet. Iyo, yang penting so kase. Sisa dari Citraland kote di jalan Citraland, dorang da ba aspal kalamari. Mungkin itu depe sisa nda apa-apa. Iyo. Kalau ada sisa ulang sabantar, pi tamba tempel, iyo, iyo. Supaya dia jadi rata. Kage tu sopir aspal bilang, "Ah, daripada mo tabuang di jalan." Orang so nyanda ada sukacita ja lewat di situ. Iyo. Selalu muka marah, toh? Sampe kasiang tu lurah ada bikin bersih supaya airnya mo pigi jalan, dorang semua Torang pe hukum tua. Iya. Padahal inisiatif bagus itu, supaya airnya nda mo pigi di jalan, dorang katu beking sana tu depe drainase. Betul. Jadi, yang penting ada jo itu. Ada jo. Torang kan kadang manusia bagitu. Aduh bagini, aduh bagini, sudah jo mengeluh. Yang penting so ada jo. Iyo. Toh? Ada usaha dong bilang, daripada nda ada usaha. Nda ada sama sekali, jang dorang semua bilang dos bajalang le, iyo. Dong bilang yang penting ada pergerakan. Pergerakan. Pagi-pagi bagaimana? Senyum dulu. Senyum dulu mana? Aduh, duh, ada angka kaki do, eh. Iyo. Ada angka kaki do, kok rasa dingin, kok malas-malas. Kong asik. Kase turun tu kaki, kok olahraga sadiki. Radio le pe keras da putar. Iyo, kok olahraga sadiki. Kong torang mo, apa? Selamat menjalankan ibadah puasa juga. Iya. Torang pe sudara-sudara di hari ke-18. 18. Semoga tetap sehat kuat, toh. Tetap berjalan dengan lancar puasa. Ya. Kalau so hari tanggal 18, oh, untuk So di pertengahan itu, so kan? So mulai baturung kata gunung, kata Nyanda, so lewat. So lewat. So kurang, berarti so kurang, Kurang berapa hari, 12 hari, kang. Dorang menjalankan ibadah puasa. Iya. Semoga jo lancar-lancar. Lancar samua. Aman, aman-aman, deng nyaman-nyaman. Nyaman. Dong bilang kita tahun ini orang bapuasa enak. Tapi bilang apa so? Kan kalau panas katu dorang siksa to. Mar ini kan banyak ujang, dong bilang. Banyak depe cuaca ada, apalagi mendung-mendung bagini to. Banyak katu dorang abis kalau terawe, buka puasa. Nah, dorang so mulai menjalankan ibadah puasa hari ini. Ya tentu semua kalau mendung-mendung bagini katu beda katu deng panas. Iya to, kalau panas kadang-kadang panas, aduh. Memang rasa gerah, rasa, mar kalau mendung-mendung dingin, ah, enak. Cuman kalau dingin-dingin manganto. Iyo. Toh, kalau di rumah enak, mar kalau orang da kerja kasiang. Nah, betul. Mar memang orang-orang kerja juga sekarang, dorang bilang so diperpendek depe jam kerja. Kalau torang pulang biasa jam 4, ini jam 3. Jam 3. Selama bulan puasa. Bulan puasa. Selamat juga yang so terima-terima THR. Kakakku sayang, jangan lupa adikmu ini. Iya. Uang bisa dicari, tapi adikmu tidak dapat dicari. Iya. Tolong berbagi akang tu THR. Apalagi adikmu yang macam begini, susah dicari. Susah dicari. Torang mo salam. Yang badengar di radio kacili, radio basar, yang badengar di RRI Digital, yang badengar, batonton di TikTok, di FB, dan di YouTube. Selamat pagi semua. Selamat pagi semua. Selamat pagi semua. Jangan lupa di-like, subscribe, dan komentar. Jangan lupa di-like ya. Yang di TikTok jangan cuma menonton, like dulu. Deng komentar akang. Kalau komentar nanti kita baca sabantar, Sabantar. Ya. Kalau abis torang untuk bacarita baru tong baca. Betul. Ya, torang mo salam untuk yang ada di rumah. Di rumah tangga maupun yang Iya, di rumah kopi. Rumah makan. Di rumah sakit. Rumah tahanan juga. Rumah tahanan. Ya. Semua-semua. Semua ada bahagia, ada sukacita di hari ini. Amin. Menikmati hari yang baru, nafas kehidupan yang Tuhan so kase, torang bersyukur. Betul. Toh? Torang mo salam torang pe lansia, Utu. Oma, opa. Tanta-tanta, om-om. Nyong-nyong deng nona-nona. Deng ade-ade samua. Ayo. Apa kabar pagi ini? Iya. Dong bilang, "Tin, luar biasa." Kong anak-anak bilang, "Yes." Yes, yes, yes. Nyanda lupa lagi torang mo salam torang pe pemerintah. Dari pusat, Pak Presiden, Wakil Presiden. Ya. Semoga diberkati, diberikan sehat kuat, diberikan hikmat, kebijaksanaan. Sebagai ketua masyarakat, torang musti wajib mendoakan torang pe pemerintah. Torang pe pemerintah, torang pe pimpinan. Pimpinan. Baik itu yang ada di desa, di kelurahan, di kantor-kantor. Samua, samua torang harus berdoa. Berdoakan supaya dong sehat-sehat. Torang pe apa le, ketua? Apa le, Utu? Menteri Kabinet Merah Putih. Iyo. Anggota dewan, DPR, MPR, DPD, ada sehat-sehat jo to. Dorang so lebe sibuk, Trin, sekarang. Ada sehat no, Utu, masa le. Torang mo salam juga, Utu. Torang pe gubernur, pemimpin daerah, wakil gubernur, selamat pagi, diberkati terus, diberikan sehat kuat, toh. Wali kota, wakil wali kota, bupati deng wakil bupati. Iyo. Sampe katu di kecamatan. Iyo, samua-samua, torang pe pemerintah samua. Kelurahan, sampe di lingkungan-lingkungan. Pala-pala, bagaimana kabar? So bangun jo. Pala bilang sudah, so bangun, so kase pengumuman le. Torang mo salam juga torang pe TNI Polri. Ya. TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Samua pokoknya serba kalau yang sementara bertugas di apa, pos jaga masing-masing, harapan da sehat-sehat. Iya, selalu dorang samua, siap. Samua. Siap, 86. Nyanda pernah kalau komandan bilang, dorang bilang, "Nyanda siap, Pak." No. Ada ngana punya. Ada na punya. Torang pe kepala-kepala dinas, sekretaris-sekretaris. Sekretaris-sekretaris. Sampe sekretaris panitia. Torang pe tokoh-tokoh agama itu. Tokoh-tokoh masyarakat. Pegawai-pegawai ASN, BUMN, ya, pegawai swasta, buruh, toh? Yo. Pedagang, petani, nelayan, ya, samua-samua. Guru-guru, dosen, dosen, dokter, perawat, Utu, jangan lupa. Dokter, dokter, yang dong layani pa ngana. Iyo, pas Utu sabantar mo pigi, Utu sabantar pigi lagi. Pigi direhab, lantai 4. Mo baku dapa dengan nurse Febe. Ngana musti rajin barehab. Dengan tu di poli jantung. Iya. Deng apa, deng ses apa, Magrit. Di sana dorang samua, paling dorang samua depe pelayanan katu bagus. Samua Utu bilang. Kirim salam jo pa dorang. Samua pokoknya. Bilang ada salam dari Patin. Nah. Iyo, samua untuk pelayanan masyarakat beking bagus. Iyo to. Apalagi di rumah-rumah saki, Utu lia depe pelayanan komang so bagus skali. Torang mo salam juga Utu yang badengar di oto. Iyo, di pasar-pasar juga, Tin. Di terminal-terminal, SPBU, SPBU, bengkel-bengkel, di sekolah-sekolah, di kampus-kampus. Samua. Pokoknya di perau-perau, Parau-parau, di kapal-kapal, di rakit, rompon. Dorang katu musti ja bilang. Iyo, lantaran musti, musti. Dorang itu kerja di tengah laut. Kadang-kadang dorang pe, so nyanda dapa lia pulau. Iyo, betul. Cuma dapa lia aer sasaja. Betul. Nah, pokoknya samua-samua, kang. Sudah, kang, ngana so bilang di bengkel-bengkel, di SPBU. Pokoknya samua-samua. Jangan lupa, jangan lupa disabilitas, Utu. Disabilitas. Apa kabar? Senyum dulu. Dorang samua senyum. Ta kira Tin deng Utu lupa pa torang. Nyanda. Nyanda mo lupa. Kantin-kantin pembangunan, masyarakat, jemaat, so tersedia pagi-pagi bagini, mari, ya toh? Ada ikan masak, ada sayur, yang ndak berpuasa. Ya. Yang berpuasa juga boleh beli untuk simpan for untuk buka puasa. Yang mama-mama so malas mo mamasa, ya toh, mari jo. Berkunjung, biar cuma tanya-tanya, mar musti bablanja kasiang. Jangan komang sama deng ada tu tanta. Kiapa? Kiapa tu om so bamara Utu pe da di pasar, nang? Ntar pa maitua, kiapa ni om bajual so mara-mara? Do, tanta dari ujung sampe ujung cuma dapa batawar. Nyanda pernah babli. Nyanda babli. Akhirnya so pulang. Cuma kote datang batanya, depe harga rica, harga bawang. Nyanda beli. Dia nyanda babli. Bukan main. Ada jo tu bagitu, kan? Ada, dia cuma mo cek-cek dulu. Cuma cek harga. Nintau kote dia bawarong di rumah. Kita mo bilang, ini ada, kemarin ada acara silaturahmi. Ini apa? TNI dang, ini Panglima Kodam ada, ada bikin acara. Kedatangan Pak Mayjen TNI Suhardi, ada terima tamu, kunjungan silaturahmi dari KH Abdurrahman Al Banjari di markas Komando Daerah Militer kemarin. Jadi katu dorang ada baku dapa katu, namanya silaturahmi. Iya. Baku dapa. Jadi dorang ada sambut dengan baik katu ini, karena biar bagaimana namanya tamu to. Jadi dong bilang harus jaga itu apa, kebersamaan, mempererat persaudaraan. Betul, tu antar umat beragama. Keutuhan NKRI. Ya, itu Pangdam da bilang. Lantaran kalau torang aman-aman, torang rukun-rukun antar umat beragama, samua itu damai. Iyo, jadi Kiai Haji Abdurrahman Al Banjari dia kata ada puji kata pa Kodam 13 Merdeka, jajaran Kodam, karena dong pe dedikasi untuk menjaga stabilitas, keamanan, ketertiban masyarakat, kata. Iyo, deng dorang itu, karena itu penting katu to. Penting, TNI dan Polri itu menjaga torang pe keamanan. Iyo, betul. Memang katu kadang-kadang juga ada dorang bilang, "Oh, so talalu bagini." Ya, salah-salah. Memang dorang pendidikan dorang tegas. So bagitu, harus tegas. Dorang paling tegas, paling disiplin dorang. Jadi kalau dorang tidak tegas, tidak disiplin, ya bagaimana le katu torang masyarakat? Iyo. Dorang itu katu semua pandang enteng dang pa TNI Polri. Itu. Jadi itu TNI. Kemarin juga di 2 hari yang lalu juga ini Polsek Bunaken, Polresta Manado ada bikin kegiatan patroli. Oh, so ada patroli dalam rangka monitoring ibadah sholat tarawih di sejumlah masjid. Masjid. Itu kan kalau tarawih kan malam, toh? Malam. Yang khususnya di wilayah Kecamatan Bunaken. Iya. Tarawih itu so malam. Iya, jadi dorang laksanakan mulai jam 20, jam 8 malam. Iya, itu kalau jam 8 malam dorang so mulai tarawih. Dorang itu adakan patroli apa untuk memastikan bahwa ada aman-aman, Aman-aman. Keamanan terjamin, ketertiban, toh, di saat mengadakan ibadah sholat, sholat tarawih. Ada kok tu laeng, tu laeng, tu di daerah-daerah mar kalau pa torang pe daerah Sulawesi Utara untuk lia aman. Ada kok tu bagitu tu pemuda-pemuda abis sholat tarawih, so ada so motor-motor. Ciptakan kok tu keamanan, apa depe guna ngoni mo? Kenyamanan yang ada. Itu kan mengganggu sekali. Cuma le kok mo ciptakan le. Iyo. Baru bilang tadi tu polisi-polisi, untuk ada apa dengan Polda Sulut dan dorang da bikin mudik gratis. Mudik gratis. Jadi, Oh, iya. Mar depe pemberangkatan kata menurut dari polisi-polisi. Ka Gorontalo, kang? Iyo, nanti tanggal 27 kata. 27 7 Maret, berangkat. Jadi ada mudik gratis. Jadi depe tujuan Bolmong, depe Bolamangondo Utara, deng Gorontalo. Nah, itu. Deng dia pe mulai pendaftaran, Tin, dari tanggal 16 sampai 26 Maret. Lantaran Jadi kan mendaftar jo yang mo pigi pulang kampung. Ini mudik gratis. Iyo. Mar kalau mendaftar ngana bukan cuma, "Oh, kita pe nama Utu." Bukang. Ngana di situ ngana musti bawa KTP. Bawa KTP. Itu sebagai identitas diri. Ngoni berapa orang yang mo pigi? Satu keluarga berapa orang? Lima. Iya. Mana depe nama-nama? Taruh di sini. Taruh sini. Nah, begitu. Bawa ngoni pe KTP. Jadi depe tampa pendaftaran kata di tampa di piket Ditlantas Polda Sulut. Jadi kalau so ada orang di situ. Jadi di Polda Sulut. Itu kan ada PCR ke Gorontalo gratis. Gratis deh. Mar mo pi pa sapa di sana? Papa Haris do. Oh, Bapak Haris. Sapa tahu kote iyo kan, orang pe Pak Kepsta kan Kepsta Gorontalo. Pasiar, padahal Silaturahmi, bersilaturahmi itu penting sekali itu. Mar lebih khusus ka tu torang pe sudara-sudara yang mo pulang kampung. Iyo. Kalau torang cuma pasiar ka belakang. Mar dorang kasiang yang so lama di Manado, mo pulang ka Gorontalo, ka Kotamobagu, ka Bolamangondo, to? Diberikan kesempatan. Nentau ini Ibu Teti Bahua ini. Mo pulang. Mo pulang lagi. Iya, dorang katu bersilaturahmi deng keluarga. Kalau di sini kan dia paling dia bilang open house. Mar ini mo pulang. Ini dorang mo pulang karena libur panjang. Libur panjang. Jadi mo pulang kampung katu. Biar busu-busu itu kampung, kampung sandiri, ye, cia. Aduh. Kan dia bilang, "Pulang jo, pulang jo." Ini kotoran dua duet, kon ini produser dapa apa abis. Kong dong rekam tu dua pe suara, no. Memang manyala. Silakan Anda cari kasetnya di tempat-tempat sampah. Paling tu om bilang, iyo, tu boleh mo pinjang ngoni pegang kiapa? Mo bikin ancor. Boleh ta mo beli tu kaset? Iyo, berapa oma ada beli? 7.500. Bilang pa oma, om mo beli 15.000, mo bikin ancor. Tu lagu itu oras-oras tidor putar-putar aja bagitu. Mar tong pe topik hari ini tentang apa? Takjil. Takjil. Oh, UMKM, kang? Iya, UMKM. Jadi memang katu kalau mau di saat-saat begini, nah, apalagi di ada hari-hari besar, bulan Ramadan. Ini UMKM memang, aduh, banyak sekali memang. Loh. Timbul, apa, lebih muncul, dang. Iya. Ya, ada kok yang, apa, musiman, dang. Iya. Cuma di saat bulan Ramadan baru dia bajual. Iya. Ada dorang memang UMKM yang so lama, so tetap dang dorang. So tetap. Jadi itu makanan takjil kok macam-macam, kang. Iya, iya, macam-macam sekali. Iyo, pokoknya tinggal mo pilih. Ngana mo pilih yang mana? Deng bagini kwa, ini yang jadi unik sebenarnya. Ini takjil ini bukan cuma umat muslim yang babli. Iyo, Tin. Oh, banyak sekali. Memang ada, baku rebe. Ada yang bikin kolom dia pi beli di situ. Toh? Ibadah kolom. Eh, Tin, jangan basinggung. Meitua ada dengar ini sementara baober bagini. Torang sebentar da kolom, dia bilang pi beli takjil jo. Ah, jadi butul kote kita da rai, kang. Ternyata ngana le kote tu satu. Itu katu mempermudah. Iya, mempermudah. Jadi bukan cuma katu umat Islam yang babli itu takjil. Kadang umat Islam belum riki buka puasa, dong so bli, dong so bli samua. Aduh, ni orang-orang ini dang, dong so bli. Soalnya kan lengkap, ada ikang, ada sayur, ada salad, macam-macam. Iya. Tinggal mo pilih. Sama deng dorang ja bilang to, agamamu untukmu, agamaku untukku. Iya, mar takjilmu untuk kita semua. Iya, betul, betul. Itu untuk kita semua, takjilmu untuk kita semua. Jadi dalam Islam kwa takjil itu, to, dia secara harafiah, depe arti, Apa, Tin? Menyegarkan atau mempercepat. Iya. Oh. Menyegerakan. Menyegerakan atau mempercepat. Jadi ini istilah ini, Kak, sering dong kaitkan dengan makanan ringan yang dikonsumsi saat berbuka puasa di bulan Ramadan. Jadi, depe makna yang lebih luas itu, Kak, dari sekedar makanan. Makan, gitu. Supaya apa dang, sama dengan sajian cepat, iya toh? Cepat saji, cepat saji. Aduh, taputar le untuk bilang tadi. Cepat saji. Lantaran tu kukis-kukis itu cepat-cepat sekali. Iya, langsung dapa dang. Apalagi kalau orang dari kerja, so nda riki mo masa. Iya. To? Kalau rupa torang to, kalau untuk kan di Bulawan, baku berbatasan dengan Kampung Jawa. Masih jam 2, jam 3, Tin, tu jalang so taprop, so macet. Gara-gara orang penjual takjil. Mar, torang kasiang tu masyarakat di sekitar situ so maklum. Iya, maklum, to? Salah-salah. Salah-salah memang katu tu hari. So depe hari katu ini dorang. Deng bukan cuma dorang yang babelanja, deng torang. Jadi ini kata takjil ini berasal dari bahasa Arab kok dia. Iya. Yaitu ajila, yang artinya menyegarkan. Menyegarkan. Banyak kok tu yang jualan itu makanan-makanan segar, minuman-minuman segar. Jadi itu takjil itu juga bisa diartikan sebagai makanan yang dikonsumsi saat berbuka puasa. Iya. Jadi itu. Jadi, takjil juga ini membantu bukan cuma umat muslim. Iyo. Agama-agama yang lain juga. Kalau dong so dudu, ah, manja tong pi cari, ah. Jam-jam biasa kan jam 1, jam 2 so ada itu tu. Iyo, iyo. Belum jam buka puasa, belum jam buka puasa, dong so mulai ja jual. Sudah, dong so mulai bajual. Apalagi di bawah, di Banjar, perampatan sini. Torang pe perampatan di sini, to. Di mana le untuk ja lia, pokoknya banyak sekali katu dorang, supaya dorang bilang mempermudah torang pe sudara-sudara umat muslim untuk berbuka puasa, supaya lebih cepat katu. Iyo. Iyo, to? Jadi katu takjil ini juga membantu torang pe sudara-sudara yang usaha UMKM, to? Membantu juga masyarakat yang dong bilang setelah butuh langsung ada. Langsung ada, iyo. Deng bukan katu apa, untuk ja lia-lia dang. Ini pengalaman. Bukan cuma di waktu dorang buka puasa, bukan cuma di bajual-jual takjil yang rame. Justru ada yang bajual tinutuan, di bajual-bajual midal. Iyo, macam-macam. Macam-macam. Jadi katu bukan taberbagai dang tu orang-orang. Iyo. Ini takjil kwa ini biasanya, kalau takjil itu biasanya disajikan kalau di so mo buka puasa, sebelum makanan utama. Dong bilang sebelum makan berat, Iya, iya. Dorang makan takjil dulu. Takjil dulu, ya. Ah, karena di situ ada buah, ada salad, ada kukis. Tapi yang dong pilih itu yang manis-manis. Yang manis. Sama deng kita dang so manis bagini dang. Berarti Utu sih nda perlu beli takjil sabantar. Haga-haga jo pa Tin. Iyo, kong Anfal mah, no. Jadi kata itu takjil itu dijadikan bagian spesial dari momen berbuka puasa. Iya, betul. Jadi tinggal mo pilih apa, toh? Kan biasanya, aduh, kita ini dulu ah, supaya mo kasih itu dulu tuh, apa, kerongkongan tenggorokan yang kering, misalnya begitu, toh? Deng tu takjil itu, katu torang membuka usaha for torang, toh, supaya torang juga ada apa, ketambahan ekonomi. Iya. Deng begitu kan ada, biar cuma untung-untung sadiki dang. Selain membantu orang, torang juga ada meraih keuntungan sadiki. Biar juga katu cuma 1 bulan, mar itu sama deng so buka lapangan kerja juga, toh? Dorang bilang, "Aduh, mo tambah-tambah, mo belanja buat apa, lebaran." Iya, betul. Jadi, apa, cuman katu selalu torang bilang, torang harus perhatikan bagi para UMKM, toh? UMKM. Jangan pake-pake tu, apa, penyedap rasa. atau itu boraks, atau itu formalin, Formalin. Atau pewarna, Iya. Pewarna to. Jangan pake-pake itu kasiang. Karena orang yang mo konsumsi dang, jangan karena mo pake bagitu supaya tahan, supaya kalau nyanda laku boleh mo jual ulang beso, tetapi itu mengganggu katu nanti orang pe kesehatan to. Ada orang yang boleh kena apa sadiki langsung sakit. Langsung sakit. Yang boleh tasontong sadiki, iyo, to tapela basar. Tapela basar. Biar dong ja bilang bagitu dang. Mar katu pengalaman tu waktu di Banjer sini, Utu da tinggal di Banjer sini dang dulu. Dorang itu ada abis dorang so jua kong Kalau ada sisa. Ada. Datang Kalau so babuka puasa, ta mo dudu. Ibu mo ambe, ta bilang belum. Iyo. Ibu ambe jo ini. Mar kita ni mau nda mo gratis katu. Iya. Setidaknya dia kase lebe murah dang. To? Biasa 2.000, 2.500 satu, dia bilang, "Ibu ambe jo tiga 5.000." Ah, karena so malam. Iyo. Paling kayak kalau so jam 8, Utu so bilang, semua orang batoki, "Assalamualaikum, Om Utu." "Waalaikumsalam." Kira lei sapa, Pak Ustad, kiapa, Pak Ustad? Aduh, ada sisa kwa ini. Itu. Utu so langsung cubi mata pa meitua to. Ah, dapa lagi. Dapa lagi. Jadi ngana cuma tunggu-tunggu gratis, dang. Ngana nda pernah babli, dang. Ada babli. Oh, kita kira ngana cuma tunggu-tunggu tu gratis. Utu pe maksud ini dang tu lantaran torang pe kebersamaan. Iya, betul. Torang pe rasa persaudaraan, lantaran torang baku birman to. Jadi kalau dorang ada acara, dorang kalau ada sisa dorang baundang, torang juga bagitu, saling dang, saling menghormati. Iya, betul. Oke, torang mo dengar dulu informasi, kemudian Utu deng Tin mo baca SMS WA di 0821 9583 5080. Yo. Dan di TikTok, di FB, dan di YouTube. Ya. Oke. Yo. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Di Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 0816 1612 121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Masih di Pro 1 RRI Manado, Utu deng Tin masih batamang deng ngoni. Ya. Selamat pagi bagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton. Silakan Anda SMS WA 0821 95835080. Boleh juga di TikTok, di FB, dan di YouTube. Iya, betul. Topik hari ini tentang takjil. Takjil. Boleh juga ada hal-hal lainnya yang mau disampaikan di luar topik. Silakan. Silakan. Terbuka untuk umum. Kalau mau kasih masukan-masukan atau ada yang ngoni mau lapor. Kasih masukan atau apa, silakan. Silakan. Ini di TikTok dari Pondok Catur. Selamat pagi, Om Anita sama Om Roni. Salam dari Lesehan Pondok Catur Madiun. Oh, Madiun. Oh, iya, orang Pondok Catur. Mudah-mudahan usahanya lancar, lancar, diberkati. Selamat menjalankan ibadah puasa ya. Iya. Selamat pagi, Tante Tin. Sampaikan dulu pa wali kota, orang pe tambatan perahu belum layak. Apa itu? Tambatan perahu, tampa parkir akang perahu, dang. Oh, tampa parkir, kang. Iya. Posisi di Malalayang 2, kata pembangunan MBW 2. Iya. Oh, dong kase yang pe tampa parkir perahu. Tampa parkir perahu. Iyo. Ator akang kata bae-bae, kang. Bikin akang sana bagus-bagus, supaya kasiang dorang juga dong pe perahu sama deng ada tampa parkir. Betul itu. Iya. Ini dari Marlon. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Iya. Nyanda mo bicara takjil nih. Cuma mo kase laporan. Apa dang? Mo bilang kwa, aduh, kasiang, ini torang di Sukur, so banya skali tu orang ja pi manyabung, manyabung ayang. Kong pemerintah da bilang kata ini ada izin. Ada izin. Oh, ada izin, masa manyabung ada izin? Manyabung nyanda ada izin. Itu kan perjudian, apalagi pake barang tajam. Judi nyanda ada izin, masa judi mo izin? Dia pe lokasi kata di Sukur bawah. Kong ada orang da bilang kata mo ada buka kata sabung, penyabung-penyabung ayam. Aduh, eh. Lantaran kata mo kumpul doi for mo beking jalang ke pekuburan. Aduh, eh, masa. Padahal torang pe kampung itu so terkenal paling banya gereja, paling banya tampa ibadah di Sulawesi Utara. Kurang ja beking malo kasiang torang pe kampung. Itu de pe lokasi kok dekat Pasar Sukur. Oh. Sekarang so rame. Kong dengar-dengar dang, Om Utu deng Tante Tin, dari Polres kata Minahasa Utara, ada dia, dorang ada dia pi bajaga kata di sana. Bagaimana dang itu? Kong bagaimana dang, kang? Masa polisi jaga orang da manyabung? Bagitu jo ne. Aduh, bagaimana, kang? Aduh, nentau le bagaimana. Dari Marlon kata. Memang kata tu hari Utu da pi balia. Tu hari dang, tu dona bilang apa? Utu da bilang, memang ada tampa manyabung tu di sana. Utu bilang, aduh, bukan main, ini kan perjudian besar. Iyo, nimbole. Apalagi kan ayam-ayam di situ kan ada pake barang tajam, ada pake piso, Tin. Iyo. Kong orang dang, kong orang le so mabo atau apa? Mar di sana juga. Mudah-mudahan katu tentau dan di kepolisian bagaimana yang di Polres Air Madidi itu, kang. Polres Air Madidi, Minahasa Utara. Iya, ini di TikTok dari Milo. Kita suka skali no dengar ni program. Iya. Gas terus ne. Iya. Sukses for Om deng Tante dari Sorong, Papua. Oh, tadi Madiun, sekarang Papua. Papua. Ini selamat pagi, Baober. Mohon pihak terkait lia akang tu jalan di muka Honda Winangun, so balobang basar ya. Oh, ini Utu bilang no so tempel-tempel akang kata. Ada so mulai ada plomber-plomber. So mulai ada plomber sadiki. Semoga jo so mo beking lebe bagus. Supaya nyanda ada mengurangi kecelakaan deng mengurangi kepadatan. Iyo to. Ini di YouTube nih, dari Aiki 9. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Memang acaranya menyala. Oh, menyala. Manyala. Manyala-nyala. Ada dari apa ini? JR Channel. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Senantiasa sehat selalu torang samua ne. Selamat menjalankan ibadah puasa buat torang pe tamang-tamang yang menjalankan ibadah puasa. Terima kasih. Makasih. Ini, shalom. Tin dan Om Utu. Biar mendung, mar Tante Tin, Om Utu dapa lia cerah skali. Semoga tetap sehat selalu. Ada salam dari Bapak Hengki Manopo. Oh, semangat terus. Kata dari Opa Ojek Kayau. Oh, ta kira Opa Ojek itu Pak Hengki Manopo. Opa Ojek Kayau dah. Oh iyo, Opa Hengki juga kena, orang Kayau. Iya, ini di Facebook dari torang pe kepala RRI Wamena. Oi. Jerry Moriol Kosu. Wah. Ini ade ini so lupa pasa, ade so lupa kaka. Oh, bagaimana ini? Selamat beraktivitas, Kaka Tin deng Om Utu. Yo. Salam dari Papua Pegunungan Wamena. Wamena. Oke, sehat-sehat nih, Pak Jerry. Sehat-sehat, Pak Jerry. Salam pa torang pe ibu. Ade so lupa sano, bagaimana ini? Ade nda pernah lupa pa kaka, iya to. Yang penting kaka juga nda lupa ade pe nomor rekening. Baku sedu katu kaka, iya to. Mar kalau ada lebe, nyanda tolak. Jaga kesehatan, eh. Iya, dari Boy Boboy. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Om Utu deng Tante Tin, deng samua pencinta Ba Ober di mana saja berada. Salam sehat samua ne. Semangat terus, selamat menjalankan tugas. Memang kalau bicara tentang takjil, bukan katu cuma umat Muslim yang babli, deng torang le umat Kristiani. Semoga ada damai pa torang semua. Tomohon hadir di cuaca somu-somu. Oke. Iya. UMKM jaya terus. Oke. Ini, selamat pagi Om Utu, Tante Tin, di suasana gembira. Yo. Karena so terima THR, walaupun cuaca hujan, tapi torang sambut dengan ucapan syukur. Dari Pak Sagai di Bitung. Ya, ada Oma Dona. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi, Oma Dona. Iyo. Oma Dona dari Airmadidi. Kalamaring Oma Dona ada pi baterima THR. Kong? Mar, di salah satu bank, boleh mo bilang tu bank? Nda usah, Oma. Iyo, to so mo iklan. Kage Pak Didi so mo datang batagi. Kong Oma Dona pigi. Aduh, da tunggu do sampe sore. Lantaran tu THR kurang da maso siang. Bagimana le, kang? Untung Oma Dona kata ada smokol. Semoga salam paling bae jo samua yang ada menjalankan tugas kata di bank yang so kase pa Oma Dona pe THR. Oke. Berbage dang. Oma berbage dang. Eh, ini Kepsta, Wamena, Pak Jerry, Moriol Kusu bilang, "Kaka yang so lupa sto." Selamat pagi, Ba Ober, Om Utu, Tante Tin, salam sehat. Yo. Luar topik ne. Iyo, tu kayu yang di Jalan Tomohon Manado belum kase kaluar. Betul. Nintau itu urusan Pemkot Tomohon atau Pemprov. Iya. Deng tu akar besar yang ada tindis tu oto putih le, belum kase kaluar. Berarti Pak Gubernur belum pernah lewat jalur Tomohon Manado, kang? Oh, so lewat. Tu hari ada. So berapa kali? Ah, paling kalu Pak Gubernur lewat, Pak Gubernur so mo perintahkan kase kaluar tu akar deng kayu-kayu. Dorang so potong. Semoga cepat dibersihkan supaya dapa lia bagus. Terima kasih, Ba Ober, jaya terus. Jang ngoni suru le kong Pak Gubernur le brenti kong dia so mo, kong Pak Gubernur na angka baru ngoni rasa ngoni. Tersinggung ngoni. To, ini ada. Lebih baik capat-capat. Capat jo. Ah, ini ada dari Meici. Iya. Selamat pagi. Pagi juga. Tetap semangat, salam sehat, semoga sukses dan lancar hari ini. Tabea, cuaca di Tuminting kata agak mendung. Oh, iya. Tapi tak selamanya mendung itu kelabu. Terima kasih dari Meici. Ah, ini di TikTok dari Hardelin Bawotong. Pagi Ober, Tante Tin, Om Utu. Pagi. Torang ja babli le takjil kata. Takjil. Pe enak-enak itu. Betul. Itu saling membantu to, torang itu. Iya, masih ada le. Dari Jerbes 12. Di TikTok. Pagi, kalau kapal pasiar mancanegara masuk Kota Bitung, ulang mari jo Tante Tin deng Om Utu pasiar. Oh, iya. Ah, iyo. Yang penting nyanda bayar to. Iyo. Om Utu deng Tante Tin nda mo turung-turung. Iyo, nya mo turung. Tu kapal 2 hari, Om Utu deng Tin 2 hari di kapal. Dua kali. Bule yang turung. Ada dari Nova Nender. Iya. Selamat pagi Om Utu deng Tante Tin. Selamat pagi juga buat samua yang ada babadengar. Dari Nova Nender kata di Utu Lambut. Oh, iya. Mengenai UMKM, khususnya takjil, semoga jo samua lancar. Kong kasiang musti jaga itu kebersihan. Itu yang utama. Terima kasih nih, salam sehat. Terima kasih. Jaya terus. Selamat pagi Ibu Merin Mawikere, Merlin. Yuk. Selamat pagi Tante Tin, Om Utu. Kita cuma mau bilang, salam sehat untuk semua yang sedang beraktivitas. Ya. Salam saya dari Opik. Save akang kita pe nomor ini, jang lupa baborong takjil sabantar. Oh, bajual takjil dang. Oh, mo simpang dang tu nomor dang. Simpang kata akang tadi pe nomor. Ada sesuatu dan lain hal dang ini. Mudah-mudahan. Mo bawa akang takjil dang pa Utu deng Tin. For mo pake buka puasa sabantar. Iyo to, yang manis-manis jo, iyo to. Yang manis-manis. Iya, ini ada dari Yulita Rompas, orang Tondano kata. Selamat pagi Tante Tin. Pagi juga. Selamat pagi Om Utu. Selamat pagi semua. Hei, cuaca di Tondano mendung. Mar tetap semangat Ba Ober, tetap semangat badengar. Mo bilang kok bagi umat muslim, selamat berpuasa jo ne, semoga puasanya lancar. Amin. Yang lagi berjualan takjil juga. Semoga lancar. Oke, dari Yulita Rompas kata di Tondano. Ini di FB dari Olvi Mengko. Yo. Selamat pagi, Baober, Tante Tin. Pagi. Baober, Om Utu, salam sehat, selamat beraktivitas. Sukses selalu, Tuhan berkati. Amin. Penjual takjil menambah pendapatan dan penghasilan keluarga. Yo. Semoga lancar usahanya. Terima kasih. Amin. Terima kasih. Oke. Ini dari Nanda, selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Aduh, kita dengar-dengar so lama ni acara, kita cuma senyum-senyum kong batatawa. Ta pe tangan so bagarak kong mo batindis. Akhirnya kita tulis di bajual takjil di Airmadidi, kata, bukan cuma umat Muslim, tapi torang cuma umat Kristen ada ja bajual takjil. Oh, jadi saling membantu. Saling membantu, iya. Semoga torang pe takjil ini sabantar capat laku. Terima kasih dari Nanda. Iya. Yuk. Ini di SMS. Selamat pagi Manado, pagi hari ini. Baober, Bapa Utu deng Ibu Tin juga, Alo. Cuaca mendung. Setiap menjelang Lebaran, jajanan khas, apa, bulan puasa banyak muncul. Iya. Semoga bisa membantu perekonomian masyarakat melalui UMKM. Terima kasih, kita belum bacet di WA, maaf. Oh, dari bacetting. Siska di Minut. Oh, Siska, orang Minahasa Utara. Iya. Dekat Sukur berarti. Atau Siska ada pi bauni sto menyabung ayam. Ini ada dari Lisha Tampi. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Salam sehat jo samua ne. Mantap. Takjil kalau torang mo rasa enak-enak samua. Kurang kasiang tu doi yang nda ada. Iyo to. Jadi sebelum pigi tampa takjil, sadia doi jo. Kalau torang Icat ja bli akang brot goreng deng kuis tolu pa torang. Deng batawi. Jam-jam 2 bagitu Icat so pigi. Ini Agustin Welan di FB. Good morning, salam sehat selalu dari Koka Tombulu. Koka somu-somu, mar tetap bersyukur dan tetap semangat. God bless you. Ya. Bruce Lee Umbo, selamat pagi. Iyo, dari Fari, selamat pagi, Baober. Pagi juga. Selamat menjalankan aktivitas buat Tante Tin deng Om Utu, semoga sehat-sehat ne. Torang yang lagi berpuasa, selamat menjalankan ibadah puasa, semoga jo torang sehat-sehat juga. Mengenai penjualan takjil, memang katu musti jaga itu depe apa, keamanan, depe kelezatan dan keenakan. Iya, semoga penjual-penjual takjil juga semua berada dalam keadaan yang berbahagia. Iya. Sebab takjil juga memberikan torang satu rahmat, ketambahan perekonomian keluarga. Terima kasih dari Fari. Terima kasih. Ini di SMS, tabea Baober, Tin deng Utu, Tomohon somu-somu jo kowe. Kase izin jo kwa UMKM sabung ayam. Yang penting ambe pajak, apalagi mo bikin jalan kuburan. Makasih. Jokowi, Jokowi Tondano. Polisi tangkap. Tomohon, Tomohon. Oh, di Tomohon. Polisi mo tangkap menyabung ayam, judi itu. Sudah dilarang. Ini dari Alti Sumampo, Tanggari. Shalom, salam sehat Tante Tin deng Om Utu. Ya. Deng torang samua. Selamat jo berpuasa Tante Tin. Kita baru apa? Baru smokol. Enak badengar-dengar kata Baober. Terima kasih, Tuhan memberkati. Iya, ini ada dari Joni. Selamat pagi Baober. Tante Tin deng Om Utu, memang kalau mengenai takjil, apalagi torang kan yang paling gemar membeli takjil di sore-sore. Memang katu menyegarkan torang pe gergantang, apalagi baru abis menjalankan ibadah puasa. Iya. Iya, takjil, torang memang perlu makang itu, apalagi yang manis-manis. Iya. Yang manis. Manis-manis seperti kita toh. Yang manis kita semua lebih manis. Dari Dewa. Oke, 25. Pagi Baober, salam dari Manado, lagi di Tahuna kata. Oh, iya. Jangan lupa bawa akang. Iya. Apa kang dari Tahuna macam-macam no. Bawa sagu. Iyo, mo bikin. Ini dari Boy Boboy di FB. Ya. Selamat pagi Baober. Utu deng Tante Tin, semua pencinta Baober. Di mana saja berada. Salam sehat selalu, semangat terus menjalankan tugas masing-masing. RRI jaya terus, selamat menjalankan puasa bagi umat muslim, UMKM, takjil semoga lancar, jaya terus. Ya. Tomohon hadir di cuaca somu-somu. Ini ada dari Bun. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Mo bilang kwa, nyanda dari bicara takjil, mar kalamaring ada gempa. So itu torang musti di Sulawesi Utara ini, gempa memang tu magnitudonya nda terlalu keras kata, cuma torang harus berhati-hati. Iya. Terima kasih. Makasih ini. Pagi Om Utu deng Tante Tin. Salam sehat. Maaf di luar topik. Setelah tambang tutup, antrean solar yang panjang so ilang. Ada. Iya. Apa? Ada hubungan. Apa kata ada hubungan? Jadi tambang tutup, so nda ada antrean solar. Iya. Apa ada hubungan tambang deng solar? Begitu dong bilang. Oh, begitu dang. Ini dari Ani. Selamat pagi, Bu Pagi juga. Ini kwa ada mo bilang buat Tanta Tin deng Om Utu juga pendengar. Sebelum torang pi bakerja, torang musti sun dulu pa torang pe suami. Lantaran itu berpotensi hidup 4 tahun lebih lama, kata. Jadi musti sering-sering sun kong bilang apa, "Hati-hati di jalan, ne." Iya, hati-hati. Semoga panjang umur semua. Selamat menjalankan ibadah puasa. Titi DJ. Iya. Utu gara-gara Titi DJ itu kong dapa marah dari meitua. Selamat pagi, Baober. Selamat pagi, Tante Tin deng Utu. Pagi. Cuma pesan, yang bausaha makanan ringan takjil, jang ja pake sari manis ne, tu makanan deng minuman. Soalnya ja saki kepala kwa ja makang makanan pake sari manis. Betul. Dari Jermon di Bitung. So itu dong ta bilang tadi, bajual, jang torang mo cari untung banya, torang pake tu bahan pengawet, pake tu zat pewarna, jangan kasiang bahan-bahan kimia. Biar jo nyanda terlalu banyak untung, yang penting lancar. Iya, kadang-kadang torang kan mo suka tunggu, kalau nyanda laku, ah, boleh buat jual besok, atau mo bikin panas, atau mo apa. Itu kadang-kadang, mar, tu hari kata dari Balai POM ada babilang, dorang ada pernah pigi bapriksa dang di tampa bajual takjil, ada sidak dang di tampa bajual takjil. Cuma memang, cuma ada temukan masih tu yang biasa-biasa. Umpamanya sari manis, ada, kalau zat pewarna kata nyanda ada. Ya, semoga juga tu bae-bae samua, supaya nyanda mo dapa sita ngoni pe jualan. Iya to? Deng kan itu kan yang bikin orang panyaki to. Iya. Ini, selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Utu. Pagi. Langsung semangat kalau so dengar Baober di radio. Salam dari Oma Ripka deng Opa Ating ne. Oke. Selamat menjalankan ibadah puasa bagi teman-teman saudara-saudara muslim. Sekarang baantri bukan cuma di SPBU, mar baantri le beli takjil. Oh, iyo, betul. Takjil banyak sekali orang ja Ini dari Dewa Kakot. Selamat pagi, Baober, salam dari Pandu. Ini di TikTok, Tin da baca. Orang Pandu. Jadi ja bapandu acara dia. MC dang. Berarti orang-orang yang tinggal di Pandu jago-jago bapandu acara, kang. Ada pa dari Harold. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Ya, untuk Tante Tin deng Om Utu, terima kasih selalu memberikan informasi-informasi yang menarik, kata. Termasuk takjil juga, torang juga perlu informasi untuk penjual-penjual takjil, sama deng Tante Tin bilang, itu betul sekali. Ya, jangan memakai zat pewarna, zat pemanis, apalagi bahan-bahan kimia. Terima kasih. Salam sehat selalu. Oke. Dari Harold. Ini apa, dari siapa ini? Dari Rocky. Nah. Selamat pagi. Pagi-pagi. Baober, terima kasih Tante Tin deng Om Utu. Selamat pagi, ada sehat-sehat to? Sehat no. Dia bilang, memberi bukan karena kita ada lebih, tapi karena kita tahu bagaimana rasanya ketika kita tidak punya apa-apa. Iya. Kata. Oke. Ada kok orang yang begini, apa, kita kok belum bisa bakase ni, ini sekarang. Karena kita belum ada kelebihan. Iya. Justru ngana memberi di saat ngana berkekurangan, justru itu yang lebih berarti. Iyo. Kalau ngana banyak skali doi kong baru ngana mo beri, itu biasa aja, so pernah le. Mar di saat ngana cuma pas-pasan kong ngana bisa berbagi, apalagi RRI da kerja sama dengan Baznas. Baznas. Boleh ngoni, Iya, ngoni bawa di RRI, mo bantu torang pe sudara-sudara. Atau boleh di nanti torang, BSI. Iyo, nanti torang foto, kong nanti torang mo, ngoni lia, torang mo video, torang mo bajalang pi berbagi. Iya. Itu kan tu dorang bilang, memberi bukan berarti torang lebe. Nyanda. Jadi memang katu torang saling bantu itu. Ini di TikTok. Selamat pagi, Baober. Salam dari Tondano, Wulawan. Wulawan. Oh, orang Wulawan. Satu kampung deng Om, deng Utu. Satu kampung deng Utu. Apa le ni Richard Kuniman? Mantap. Jang lupa semangat. Sabantar, ongol-ongol, onde-onde, oyabu. Oyabu, tiga O. Om Richard da se apa, jang lupa kata buat, kalau takjil da bajual tiga O. Ongol-ongol, onde-onde deng oyabu. Pake for buka puasa itu, Tin. Iyo, jang lupa Om Icat, satu paket itu. Ini pagi, Tante Tin. Pagi. Baober deng Om Utu. Kemarin torang satu rombongan babli takjil. Kong tu ibu bajual bilang, "Cukup, so boleh. Jangan bli samua, sisa akang tu laeng." Ah, masa le babli? Kalau tanta nda bilang bagitu, amper deng dia pe lakpa kata torang bli. Selamat menjalankan puasa, keluarga, saudara-saudara semua, Tuhan berkati. Iyo no. Ngoni katu nda sisa akang tu saudara-saudara yang mo buka puasa, ngoni so borong samua. Iyo. Jadi tu tanta bilang so boleh jo. Dong so bli banya. Ta so bilang ele, umat Kristen yang mo biking ibadah kolom, dong so pi babli di takjil itu. Itu. Apalagi Tanta Mary, kalau dia pulang kemari dari kantor, dia bawa oto tu, dia so mo singgah kombaling. Bilang, "Aduh, sadiki jo dia bli takjil." Ngoni da sisa akang for itu laeng kasiang. Ini Pak Jerry, tu de, apa? Tu dengar Ibu Pendeta bilang, berbagi di saat kekurangan. Jadi tunggu ne, Kakak, kalau THR so abis, baru kita. Iyo, musti bagitu. Kalau di saat ada, jangan dulu kase, ne, adekku, Pak Jerry. Di saat abis. Nanti so abis, baru jang lupa transfer, nomor rekening masih ada, toh? Betul. Kita berapa kali, Utu, di saat kita cuma pas-pasan, kita boleh berbagi deng orang lain. Selalu kita sering-sering. Jadi ndak di saat kita berkelebihan, ndak. Di saat cuma pas-pasan, masih kita boleh berbagi ke orang lain. Jadi itu, kalau bilang, "Aduh, tunggu, tunggu kalau ada." Kapan? Nyanda akan, toh? Betul. Mar kalau torang di saat memang so tergerak hati untuk berbagi, berbagi, ndak apa-apa, toh? Yang penting kata torang kase di saat tu orang itu membutuhkan, begitu. Itu. Jangan apa, jangan sama deng tu om, toh. Oh, pokoknya kalau tunggu kita mo menghayal dapa 2 juta. Nanti ta berbagi. Ta mo se berbagi 1 juta for Alo, 500 ngana tu, 500 for Tin. Kong for om dang? Nanti ta menghayal ulang. Dari Nixon Rumate. Ya. Mantap. Oh iya, terima kasih, Pak Nixon. Ada dari Erni. Selamat pagi, Ba Ober. Tante Tin deng Om Utu. Selamat pagi juga buat sahabat-sahabat tercinta yang lagi badengar. Selamat menyambut hari yang baru. Apalagi bagi umat muslim yang sementara menjalankan ibadah puasa, semoga puasanya berjalan dengan lancar, dengan aman. Jangan lupa membeli takjil buat berbuka puasa nih, sebab takjil-takjil sekarang aman untuk dikonsumsi. Terima kasih. So aman-aman. Ada kan orang kadang tako to dong lia. Apalagi tu kukis, kukis berwarna, toh. Dong bilang, "Aduh, ini da pake zat pewarna atau ndak?" Bagitu. Kadang kalau kukis ijo dang, apa dia pake pondang atau apa, begitu, toh. Betul itu. Abet Nejo the Landing. Saranga. Pagi, Ba Ober, Tante Tin, Om Utu. Takjil sangat membantu dan mengenakkan. Selain onde-onde, ongol-ongol, dan oyabu. Ada le tu buah segar pake nanas, nangka, nambutan deng durian, deng kelapa. Enak skali. Dari Om Gode, Om Gode pemburu takjil. Ada, saya memang ada tuh. Coba sebutkan buah-buah dari N. Dari huruf N. N, iya, tuh. Nenas. Iya, namu-namu. Nangka. Nangka. Satu dang. Nulian. Ini dari Lucky Jerry Kiala di FB. Mantap, Ba Ober, Tante Tin, Om Utu. Sukses terus RRI di udara. Salam sehat selalu. Iya. Ya, terima kasih. Ada dari Aneke. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu, bukang main kang ni acara. Memang pagi-pagi katu mo beking torang ba tersenyum saja setengah mati. Mar so tadengar Ba Ober, tatawa. Bukan cuma senyum, tatawa le. Malah saki tu puru. Mar bagitu no ini acara. Kadang-kadang memberi semangat dan memberikan inovasi yang baru. Semoga informasi-informasi Ba Ober selalu torang butuhkan di pagi hari. Jadi bukan cuma Utu deng Tin ja kase tatawa pa ngoni. Ngoni le ja kase tatawa pa tong dua, tong dua tatawa, no? Halo, Asisa Abu Saeng yang di RRI Tahuna, selamat pagi. Suaminya bernama Amir. Amir, ini Dari apa ini? Brenda, Brenda Net. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu, selalu setia dengar Baober yang selalu memberi informasi-informasi yang menarik. Yo. Iya. Dan masih ada situ? Kurang satu, ada Jier. Selamat pagi Baober. Habis waktu ini, habis waktu. Dari Jier di Airmadidi. Memang betul apa yang Om Utu dan Tante Tin bilang tadi, itu menyabung di Sukur masih terbuka le untuk umum. Ya, aduh, bikin meresahkan masyarakat. Sabantar itu. Ta mo pigi bawa ta pe ayang no. Itu kan perjudian. Jangan kong, jangan sampe, ya, kalau ada polisi-polisi berarti polisi yang jaga. Iya. Sabantar ta mo bawa no. Maaf nih. Di gambar. Maaf nih bapak-bapak polisi, sebenarnya judi itu harus diberantas, apalagi sabung ayam. Terima kasih dari Jier di Air Madidi. Yuk. Waktulah yang memisahkan kita. Sekian dulu Baober, terima kasih kebersamaan Anda yang so badengar di Radio Kacil, Radio Basar, di TikTok, di FB, di YouTube, deng di RRI Digital. Kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Cakep. Kalau ada Tin deng Utu pe kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Betul sekali. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.